Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Mike Mlongoti. Poyamba nayi mitu yake. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wapereka mafuno abwino kwa yemwe amusankha kukhala spikala wa nyumba ya malamulo Samir Sulemani. Bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe masanawa lipereka chigamulo chake ngati kuli koyenera kupereka belo kwa anthu asanu ndi anayi omwe anawamanga powaganizira kuti anavulaza a Sylvester Namiwa, ndipo yemwe amalankhulapo pa nkhani za masewero wati pakhala mpikisano waukulu pakati pa matimu a Wanderers ndi Bullets pamene mpikisano wa chikho cha TNM ukupita kumapeto. Takulandirani tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. President wa dziko lino pamodzi ndi mayi wa fuko lino Madam Gertrude Mutharika afunira mafuno abwino spikala watsopano Samir Sulemani pamodzi ndi wachiwiri kapena tinene kuti achiwiri awo a Victor Musowa ndi a Esther Jolobala. Mutengawo President Mutharika wati ali ndi chikhulupiriro kuti atatuwa agwira ntchito mokomera amalawi onse. Ndipo spikala wa nyumba ya malamulo yemwe angomusankha kumene Samir Sulemani wati agwira ntchito yake mokomera amalawi onse osati kagulu ka wanthu ochepa chabe. Sulemani ayankhula izi ku nyumba ya malamulo pomwe amayankhula koyamba atamaliza kuwalumbiritsa pa udindowu. Iwo wati amalawi akukumana ndi mavuto ambiri, choncho nyumba ya malamuloyi ili ndi kuthekera kobweretsa mayankho pa zinthu zina zomwe zikupsinja amalawi mdziko muno. Sulemani apambana pa mpandowu atagonjetsa anthu ena atatu ndi mavoti okwana 134. Simeon Shumba anayankhula ndi aspika atsopanowa Samir Sulemani. Ine choyambirira ndi chisangalalo kuti lero ndasankhidwa ngati speaker. Mapoyambirira ndimafuna ndiyathokoza president athu Professor Arthur Peter Mutharika amene anaonesa chikhulupiriro mwa ine, atakhala pansi kuunika anaona kuti ayi mwana wanga uyu akhoza kugwira ntchito yabwino ku parliament. Ine ndifuna ndithokoze ndipo ndizakhala othokoza moyo wanga wonse pa zimene president apanga. Komanso ndifuna ndiyatsimikizire Malawi ndi president kuti sanalakwitse. Ine ndigwira ntchito mozipereka, mwinaso kuposa pamene amayembekezera. Ndikuziwa kuti chisangalalo chimenechi chikubweranso ni ntchito yayikulu, ndipo ine ndiokonzeka kuti mmetateremu tayamba ntchito. Malawi ayembekezere ndithu kuti parliament ikhala yosinthika komanso ikhala yoyimira Malawi amene akufuna zinthu zambiri pa moyo wawo. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati alengeza mayina a nduna zake zonse sabata yamawa, ndipo wapereka chenjezo kuti adzachotsa ntchito nduna zolephera kugwira ntchito. Mtsogoleriyo amayankhula izi atangofika mu mzinda wa Lilongwe komwe akuyembekezeka kugwira ntchito zaboma. Chisomo Break ali ndi zambiri mu ripoti ili. President Mutharika wati chiwerengero cha ndunazi chikhala chochepa ngati mbali imodzi yonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chikusamalidwa pa nthawi ino yomwe chinasokonekera. Mukanayira kale ku next week yetusa cabinet yanga wachivuka cabinet yaing'ono kwambiri anthu onse amene anatwena blankabe sangapite pa nthawi ino, ena akhakunja komene ayingati akuyamba kusewera ndachosa right away. And I'm serious. I'm not joking. Kuti ena agwe ntchito amene sakula kugwira ntchito achoka. Yo people abwera
yamenga papai pano semuza sankile liglaintano lidafika. Pakadali pano mtsogoleri wa dziko linoyu wati tsopano ali mboma ndipo ndi nthawi yoti agwire ntchito yotumikira anthu. Choncho akuyembekezera kuti aliyense agwirana naye manja mdziko muno pokweza chuma cha dziko lino. Choncho tawamboma ndipo ntchito yamba tsopano. Ntchito yambe ikhale pansi yambe kugwira ntchito. Naita misonkhano yambe kuti tiwine ndipo tawina chifukwa cha misonkhano. Tsopano next step ndikugwira ntchito. Ntchito. Lamulazimezo aliyense roll up your sleeves and work. Nkhope za chimwemwe zinalandira mtsogoleri wa dziko linoyu pomwe amafika mu mzinda wa Lilongwe. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe lipereka chigamulo chake masana ano ngati kuli koyenera kupereka belo kwa anthu asanu ndi anayi 9 omwe anamangidwa kamba kuwaganizira kuti anavulaza a Sylvester Namiwa kuba komanso kutentha galimoto ziwiri. Oweruza milandu a Benjamin Chulu wanena izi dzulo masana pomwe oyimira mlandu oganiziridwawa a George Jefferson Kadzipatike ndi a Crispin Ndala anapempha belo ya anthuwa. Andala akufotokoza. Chachikulu chimene tinaluza bwalo nchakuti anzathu oyimirira boma anafotokozera bwalo kale kunena kuti zofufuza pa nkhani imeneyi zinafika kumapeto. Pachifukwa chimenecho kuwatulutsa anthu amene akuyimbidwa mlandu pa belo kulibe kupereka chiopsezo chilichonse chokuti akasokoneza kafukufuku. Chifukwa zimene zofufuza zinali zitatha. Komanso tinaluza bwalo kunena kuti anthu amenewa ndi anthu a business zokhazikika mu Lilongwe. Tinaluza bwalo kuti anthu amenewa ali ndi mabanja pa chizungu timati family ties. Tinalitsimikizira so bwalo kuti anthu amenewa ali ndi manyumba. Investigator amene a polisi anabweretsa lero court anafotokozeranso bwalo kuti akudziwa kuti anthuwa ali ndi manyumba okhazikika mu Lilongwe. So pafundo zimenezo mafundo zina ndi zimene tinalifotokozera bwalo kuti liunikilepo ndikamafuna kwa rutsa anthu amenewa wapera. Ndipo a Enwood Moja Phiri ndi wa polisi oyimira boma pa milandu. Ifeyo chifukwa choyambirira ndichonena kuti tili ndi mantha kuonena kuti anzathu amene akuyimbidwa milanduwo ngati angatuluke pa belo nkotheka ndiponso koyembekezereka kuti atha kuthawa. Chifukwa chonena kuti umboni umene tili nawo wamphamvu kwambiri andi milandu imene akuyimbidwa ndi yayikulu kwambiri imenenso ndi zilango zazikulu kwambiri. Ndiye ifeyo ndi khumbo lathu kuonena kuti nkhani iyi ifike mpaka pa mapeto pasapezeka wina othawa kuti chilungamo chioneke. Akuluakulu a konsolo ya boma la Mangochi apempha atsogoleri osiyanasiyana kuti adzikhala ndi chidwi pothandizira ntchito yolimbikitsa ukhondo madera awo pofuna kupewa kufala kwa matenda omwe amadza kamba ka uve. Mkulu oona ndondomeko za chitukuko konsoloyi a Chris Nawata ndiyemwe wapereka pempholi pamwambo wa pachaka wa dziko lonse okumbukira tsiku lolimbikitsa ukhondo osamba m'manja omwe unachitika m'bomali. Francis Banda walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Tsiku lokumbukira ukhondo osamba m'manja ndi sopo pa dziko lonse linakhazikitsidwa mwapadera pofuna kuphunzitsa ndi kulimbikitsa anthu zakufunika kwa ukhondo. Ku Mangochi, konsolo ya bomali mogwirizana ndi bungwe la Water Aid Malawi komanso mabungwe ena inakonza mwambo wapadera pa sukulu ya primary ya Makawa pofuna kuphunzitsa anthu zakufunika kolimbikitsa ntchito zokhudza ukhondo. Polankhula pa mwambowu, mkulu oona ntchito za chitukuko ku konsolo ya boma la Mangochi a Chris Nawata apempha adindo osiyanasiyana kuphatikizapo mafumu kuti athandizire polimbikitsa khalidwe losamba m'manja ndi sopo. Malinga ndi Nawata, malangizo a mafumu komanso atsogoleri a mipingo amakhala amphamvu ndipo akhonza kuthandizira kusintha kachitidwe ka zinthu. Maripoti osiyanasiyana aonetsa kufunikira kusamba m'manja kuti kusamba m'manja kokha ngakhale kumaona ngati kophweka koma zomwe zinga ubwino wake omwe ngatuluke
ndi wakulu kwambiri komanso ngati kusamba m'manja zoopsa zake zingatuluke zazikulu kwambiri. Ine mukuzochitira umboni kuti pakati pa dziko la Malawi lakumana ndi miliri yosiyanasiyana ngati wa COVID-19 komanso timakhala ndi vuto la kolera komanso kusula patinali ndi mavuto osiyanasiyana. Mavuto osaja mutati muone akuchokera pa ukhondo poyambirira pake pa ukhondo ndi kungosamba m'manja. So chinthu chimwe pange mphindi zochepa kwambiri chikoza wani kuthandiza kuti usatenge matenda, kachiwiri kuti usadwaledwale komanso kuthandiza kuti ngati usodwaladwala bomanso lipulumuse ndalama zomwe boma magwisa ntchito kukayamba muliri kama munthu mmodzi akadwala. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Water Aid Maria Soko ati nkhani yosintha kaganizidwe ka anthu pa ntchito yolimbikitsa ukhondo ndi yofunika kuyika chidwi chachikulu kuti anthu azitsata njira za ukhondo. Iwo ati boma la Mangochi ndi limodzi mwa maboma omwe akufunika kuyika chidwi kamba kuti mbomali mumafika asodzi ambiri omwe amakhala m'malo opanda zipangizo zoyenerera zothandiza kusunga ukhondo. Ngati tabwera kuzapanga celebrate kapena commemorate hand washing day kunoko ndizofunikira kwambiri. Ichi chinkungu alimbikitsa anthu kuti matenda amene amabwera chifukwa cha zinthu ngati madzi, matenda obwera madzi amayamba chinanso nchina chimakhala kusasamba manja ndi sopo. So kubwera kunoko ife kwa ife tikuona ngati kuti Mangochi timuta. At the end of the day Mangochi azapezeka kuti zonse zikuyenda bwinobwino. Foti matenda akolera kuti muone chaka nchaka kunoso amapezeka. So nkhani yosamba manja ndi sopo or even kukhani ma toilet timatsimikiza kuti izizi zatithandizira. Nifake timalimbikitsa apapa tinali ndi mafumu cholinga tufuna mafumu akatiperekereso uthenga ma communities. Ena mwa mabungwe omwe anatenga nawo gawo pamwambowu ndi Southern Region Water Board komanso Evidence Action. Pamapeto azonse mabungwewa apereka zipangizo zosiyanasiyana zothandizira ntchito za ukhondo pa sukulu ya primary ya Makawa komanso chipatala chaching'ono cha Koche. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndine Mike Mlongoti. Bwanji tikumbutsani mitu yake. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wapereka mafuno abwino kwa yemwe amusankha kukhala spikala wa nyumba ya malamulo Samir Sulemani. Bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe masanawa lipereka chigamulo chake ngati kuli koyenera kupereka belo kwa anthu asanu ndi anayi omwe anawamanga powaganizira kuti anavulaza a Sylvester Namiwa. Ndipo mu nkhani za masewero yemwe amalankhulapo pa nkhani za masewero wati pakhala mpikisano waukulu pakati pa matimu a Wanderers ndi Bullets pamene mpikisano wa chikho cha TNM ukupita kumapeto. Takulandiraninso ku nkhani zathu tipitirize ndi nkhani yokuti ngati njira imodzi yokonzekeretsa achinyamata mdziko muno patsogolo la maphunziro awo a msukulu za ukachenjedwe bungwe la National Council for Higher Education NCHE lakhazikitsa ntchito yomwe akuitcha Awareness and Perception Survey yomwe akuyendera sukulu za sekondari za mdziko muno. Tili ndi zambiri mu ripoti la George Banda. Polankhula kukhamulana skulu omwe amaonesa chidwi chomvera mwatcheru pa skulu ya sekondari ya Vumbwe Community Day m'boma la Tcholo, mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la NCHE a Jafet Bakuwa anati cholinga cha ntchitoyi nkulimbikitsa ophunzira kuti azitha kusankha bwino pa maphunziro awo a skulu za ukachenjede. Abakuwa adalimbikitsa ophunzirawo kuti akamaliza maphunziro awo a sekondari azaonesese kuti alembesa mu skulu zokhazo zovomerezeka ndi bungwe la NCHE. Zimenezi ndizofunika chifukwa tikudziwa kuti pali anthu ena amene akupanga ukambelembere kumayambisa ma university, ma college amene ife sitikuwadziwa. So ngati ma students amene akuchoka ku secondary akupita ku ma college amene wawa amene ife sitikuwadziwa ndi kuti akulandira maphunziro amene si a quality, komanso akhoza kubesa ndalama zawo popita kuma college ni ma university amenewa. So tifuna tiaunikire ana school aku secondary kuti kodi
ma institutions ma university ma college amene ife tikwadziwa timawerengera ndi ati. Mawu ake mphunzitsi wamkulu pa skulu ya Vumbwe Community Day Anu Satambala anayamikira bungwe la Nche chifukwa cha ntchitoyi yomwe anati ithandiza kwambiri kupititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Mkumano umenewo ngofunikira kwambiri potengera kuti pamene mwana akukalemba mayeso a form 4 ayeneka kumadziwa kuti kodi mayeso akalemba akamaliza akakhoza kusogoloko kuti chani chikamudikira. Ngofunikira kuti adziwe zonse zimene Anche amachita cholinga choti kusankha kwakenso akasankhe bwino kusogoloko. Ambiri akhozosamvesesa chifukwa mwayi umene umwina sukumapezeka, koma papano tikuona chilinganizo ichi chomatenderano ku skulu konkuno zithandiza kwambiri kuti nkhani zimenezi ophunzira aja amene ndi ankhani zimenezi aziziziwa ndi kuzimvesa. Eric Kazembe ophunzira wa form 3 pa skuluyi wati ulendo wa bungwe la Nche wamuthandiza kwambiri iye komanso anzake kumvesesa bwino zakufunika kusankha skulu ya ukachenjede yoyenera. Maphunziro awa ndofunikira kwambiri kwa ife chifukwa atithandiza kudziwa zinthu zomwe tingachite tisanafike malo amene mwachitsanzo umatha kukhoza bwino koma usapita ku university kupeza kuti ukupita university yokuti mwina siya abwino iwe qualified pomwe ingathe kutipangisa kuti tingoluza ndalama za makolo osapindulapo kanthu. Izizi ndizopsa kwambiri kwa ophunzira afe chifukwa munthu ukhale nthawi yayitali ukungophunzira koma usakolowe chinthu china chilichonse zimakhala zopweteka kwambiri kwa makolo. Ntchitoyi ikuthandizidwa ndi ndalama zochokera ku banki lalikulu pa dziko lonse la World Bank kudzera pansi pa ntchito ya Skills for a Vibrant Economy SAVE. George Banda, MBC, Vumbwe, Cholo. Gulu loimba nyimbo zachikhalidwe la wanthu aku Burundi omwe anathawa nkhondo ndipo amakhala kumalo osungira wanthu othawa nkhondo adzaleka kudowa layamikira mwambo wa zaluso wa Urban Music People UMP chifukwa cholimbikitsa umodzi pakati pa wanthu amu Africa. Mkulu wa gululi ndiyemwe wafotokoza izi atamaliza kutenga nawo mbali kumwambo wa chaka chino wa UMP omwe unachitikira ku Cape Maclear m'boma la Mangochi. Padakali pano gulu lirati ndilokonzeka kukatenga nawo gawo kumwambo wina wa zoyimba omwe uyambe kumapeto a sabatayi wa Tumaini. Ife tinali odabwa kuona mmene anthu anatilandira chifukwa aliyense titangoyamba tinali odabwa kuti akusunta pa finish stage. Nde ife ngati anthu othawa nkhondo kuona tikupanga wina to make someone smile zimatipatsa chilimbikizo timasangala kwambiri. Ndipo munkhani za masewero nkhondo yolimbirana ukatswiri wa mpikisano wa mpira wa miyendo wa chaka chino wa chikho cha TNM wafika pa mponda chimera pomwe matimu a Mighty Wanderers ndi FCB Nyasa Big Bullets ndomwe akulimbana kwambiri tsopano. Wanderers yomwe sinagonjepo mu mpikisano chaka chino ndiyomwe ikutsogola ndi mapointi okwana 51 ndipo ikusiyana mapointi awiri okha ndi timu ya Bullets yomwe ikutsatira ndi mapointi okwana 49. Padakali pano katswiri pa masewero a mpira wa miyendo yemwenso ndi mlembi wakale wa matimu a Masters Security ndi Kamuzu Barracks Christopher Njeula akuti luntha la aphunzitsi a matimu awiriwa ndi lomwe ligwire ntchito pa masewero asanu ndi anayi omwe matimuwa atsala nawo mu mpikisanowo. Njeula akufotokoza. Tinene kuti Wanderers kusagonja ndiye kuti ndi statistics yabwino kwambiri mwina titha kumakambako mbuyo mwina tikamakamba za kwa azungu Arsenal at the Invisibles ya 2004 imene inakutenga league
osagonja kuti game ina iliyonse kumapita kumene ku Wanderers osagonja tsiku la lero ndiye kuti ndi statistics yabwino angakhale kuti achulutsa madraw komabe ndiye kuti kuonesabe kuti ndi timu imene siyophweka kuichinya pakadali pano palibe waichinyako ndiye ndi ma contenders okwana bwino ndithu zikusonyezanso kuti mwina technically they are superior kuposa timu ina iliyonse imene ikusewera mwina mu Super League chaka chino ndiye kuti be tikamakamba zonena kuti akutsogola sikuti angogwera chabe ali pamenepo chifukwa choti akuchita bwino zawo zikutheka technically ali bwino mwinanso anyamata akudziwa chimene akuchita motivation imakhala bwino nthawi ndi nthawi ku Wanderers tikamakambano mwinano za sponsorship ndi sponsorship yabwino ndiye ndikukhulupirira kuti motivation imeneyi ikuchita translate kuchoka matumba kupitano amwina pa ground imene ma players akumasewera pakadali panopa amene akufuna kutenga ligi ndiye kuti aonetsetse kunena kuti akupanga understudy bwino ma teams amene anasewera nawo first round chifukwa tikamafika second round ndiye kuti timu iyi yonse yakumanako kale ndi nzake ikudziwa result imene inachitika first round ndiye kupita kukabwerezana ndiye kuti timu ikuyenera kupanga understudy bwino kuona kuti form ya timu imeneyo ndi otani ma players awo amene ali bwino ndi ati akhonzalo iwo kuchita approach game motani ndi chifukwa nthawi zambiri timakamba kuti ampira umafunika ukhale ndi ma data analyst ndiye kuti akhale pansi nkuona amene anapangira fair first round nkuona kuti second round akamakumana ndi timu yomweyo ndiye kuti achite mogwira mwake mwina ndi mwina taonapo mwina for the first time patapita zaka zingapo back to back Wanderers kuichinya mwina Nyasa Big Bullets zimene zikusonyezabe kuti mwina amene akugwira madata awo ndiye kuti akuchita bwino zinthu zawo akumatha kuona kuti kodi timu imene ma weakness ake ndi ma strength ake ali pati. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu masana wano koma tisanasiyane na inso mitu yake. President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wapereka mafuno abwino kwa yemwe amusankha kukhala spikala wa nyumba ya malamulo Samir Sulemani. Bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe masanawa lipereka chigamulo chake ngati kuli koyenera kupereka belo kwa anthu 9 omwe anawamanga powaganizira kuti anavulaza a Sylvester Namiwa. Ndipo mu nkhani za masewero yemwe amalankhulapo pa nkhani za masewero wati pakhala mpikisano waukulu pakati pa matimu a Wanderers ndi Bullets pamene mpikisano wa chikho cha TNM ukupita kumapeto. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti. Tukufunirani masana opambana. Ni chisangalalo cha banja lanu lonse ndi Azam TV. Masewera, mafilimu komanso maseries, nkhani za maiko onse, Zana, documentaries komanso mmene moyo ukuyendera.